A Secret Love Diary story nwng je o tini ni nwng sititi di khlai na setiti khlai. Faltu, faltu, faltu media. Bakparok. Hut! Asuda. Joto asuda masa norok. Mother chut. Media, jibon media ande kok saya. Nwng media deba? Bo se bubagra bo walai phu. Bini vlog no uta. Secret Love Kokborok Diary. Ano nakarjak bai se rang tei adi khe saliya. Hingke tei ang jebo phungo nono chaya kam khe mano ba nakar bai je phidi. Tei ang adi khe jibon phano khailiya. Je media rok no sono sanam song. Lai thangjak chini main channel o chwng kaisa video upload khaikha, khoroksa number siniya chwla chwngno khuk sitra sawi bini je muchungtwi hinkha kutukha, a bagwi chwng je kubuino video khlai phunukha plus Agartala ni police station o report bo rikha a borokno. And aboni ulono chwngno khuk sitra sanai a chwrai call khai camera bwskang nukjagwi sorry ma bo sankha bwskang sal jora tei abotwi tongmung hamya tongliya hwnwi. So khwnai naidi hinkhe norokbo a kok sitra sanai chwla eba mwnaini khuktwino. Phiyaba chwng kaisa kok sana muchungo, abotwi borok puila sana phurkhe je muchungtwi kok sitra kutugwi saino paio. Ulo problem torwi thamphuru khe chikonsa sorry sanwi yokna naio. For example, manwi sikobo atwino khogwi mansuk phurkhe lukuno tei khogya hwnwi sorry sano. But aboni yagulo bo a sikokle khogwi tongmanino nukjago. Same abo haino tabukni o jora. So ani dara baitol tei mwnaisong norokno sachidi abotwi borokno nangplaisa khe yakarwi rimani da chano eba yakarwi yakarwi bejal kwlai ri tonimani da kaham wngno. Comment khe sadi tei o video no share khai ridi jodi chajak tongkhe. A Secret Life Diary je ang tini phungo bono hamya kok samani abo nakar bai se. Ang to summer vacation bagwi phaimani se. Ani dara nogo wngkha Rajnagar Khowai o porio, hwnkhe ang phungo bono o 500 teka bai iPhone mano, Samsung Galaxy S24 mano hinwi samani abo ang kisa tom hai wngkha thangkha ta mani kisa bul wng thangkha ta bono, hwnkhe ang bo jolibo mani joliya mani bono. Tei tamo ba haino sile hwnkhe mane ang bo amtwi khe wngjak, ang bo amtwi khe wngjak hwnkhe sakha da bono haino hamya kok hwnkhe nakar bai se ano Secret Life Diary tei media rokno sono. Secret Love Kokborok Diary ano nakarjak bai se rang tei adi khe saliya hwnkhe tei ang jebo phungo nono chaya kam khe mano ba nakar bai je phidi. Tei ang adi khe jibon phano khailiya. Je media rokno sono sanam song.